Jotono phungkaham hai norokno sobani chibaya pharai joto tiprasa lukurokno tinini thaisa thaini kok kwchanani bagui norokni bwskango ang tini 13 December 2025 tini chini tiprasa rok BJP Janajati Morchani mungui Agartala kaisa program khlaijana thangai tong nukha kwbangmano gari o thanglaimani phiaba ang sanamo sumani khe mose o BJP Janajati Morcha rok borokni naharmung borokni naisikmung tamo amo kaisa lukurokno dini phano srai srai wngya o srai srai wngyani karonoi srai srai saimanani bagui joto tiprasa rok saimana nango tabuk 1970 ni borok gya 1980 ni borok gya 2010 2005 2015 2020 ni borok gya tabuk 2025 jolai tung 26 phainai kya sakni manthaino sanani bagui hani bubagra chabaya nungbaya tongnai khoroksa tiprasa ni bagui tini choba kotor khlai tongo manthaino kiriyawi sanui tongo phiaba tini Janajati Morcha rokni naharmung naisikmung mungsa kwrwio no tiprasa rokno kisasa rang bai kisasa manui khwnui rwui borokno phemologui tongkha haisi saimandi takurok bukurok norok bo salsa komor nai chwng simi komor glak jora tongsani bubagra jotono no thansa khlai tongmani jagao jotono phainani bagui tei chini manthai chini odhikar chini je rijagya tongmani khalaijagya supungjagya tongmani amarokno sannani bagui tini tipra motha bubagra ni joto warriors rok jotono khorang tisa sanmung sanlai tong phiaba tini Janajati Morcha rok tini Agartala kotor meeting khlainai bubagrano sejanani tiprasa rokno oroi poroi phunangnani tiprasa rokno divide and rule tubuwui teibo bibranto phunangnani bagui se tini Janajati Morcha rokni naisikmung Roman script no tui borok kaisa khorang tisa glak tini ni hai o dino nini land rights nini political rights tei nini BC election orunti mungsa phano kok tisa glak tini ni hai salo tiprasa rok asuk butwa tangbai sidi haisi tiprasa rok asuk butwa tangbai sidi asuk buka tangbai sidi ta thungjak bai sidi haisi jora chini komornani phaising phiaba tabubo khasi angka khai chwng jotono komornai salsa o naisikmung no bubagra sabrum brum hopung uansugo chafru tongfru bebak jagao no tiprasa ni bagui kok sawi tong phiaba bono logiria kari no tini kwbangma chini BJP Janajati Morcha je chini manthai no riya chini odhikar no riya chini Roman script no riya chini BC election khlai rijakya ADC under o direct funding rohojakya phiaba borokno no tini tiprasa rok logirui tongjak nini 1000 note bai 2000 bai nini 500 taka bai phiaba uansuk thai chini bagui belai khe khakhamoi haisi tini kwbangma tiprasa rok bujiyawi no ahaino thanglaimani no ang sanamo chung Janajati Morcha rok BJP rok mungsa samung khlaiya kho tiprasa ni bagui BJP Janajati Morcha rok thaisa kok tisa kho chini manthai ni bagui 125 mm bill bo pass khaijakya Roman script ba asuk din kwdwkma borok tabuk 7 bosor hai 7-8 bosor hai running o cholai tongkha government Tripura government
Piaba Roman script tangai rijagya saburiya sabu khlairia joton saimano abo joton manik sahni sal haipano se o chini মন্ত্রী হিনজাকনাই ট্রেভেল ওয়েফেনি বিকাশ দফানি বাগি ওয়ান সুগিয়াवै তিনি गोबां तिप्रासारकनो अरै परै फोनांगै তিনি हाइ दिनो बुबाग्रानो एगेन्स्ट कक साननो बागै गोबां तिप्रासारकनो थुमै दं हाइसि फेबा साइमानदि जत तिप्रासारक ओसोला सिना नांखासों तै थंजागै बोसो तंसिनाय তিনি जिनि बिसि इलेक्शन खलायजागिया जिनि गोबां पन्चायत नि बोर्ड नि ग्राम पन्चायत नि म्युनिसिपालिटी बोर्ड खलायजागै थांबाय क्या बाय इलेक्शन नि एसेम्बली नि खलायजागै थांबाय क्या तांगे एडिसि नि दुइटा सीट एसेम्बली सरी दुइटा सीट सिनि एमडीसी अनमेस बाय सिनि एमडीसी चित्तरंजन जे बाजाय थांमोने तांगे आरो बाय इलेक्शन खलायजागिया तांगे बिसि इलेक्शन खलायजागिया तिप्रासा हामख्राय तांगे खलायजागिया आमनो जों जतन मावान सकनायसि हानो हामजागो दफानो हामजागो जातिनो हामजागो गाका मरनो जतन वान सुना नांनाय आहायनो तंकसं तंग हिम लायखांकाय ओ 75 76 इयर्स चलै तंखासं जे थंजागो प्राइटिं दमने आबरनो वान सकना नांनाय आहायनो रां 500 मानो 1000 मानो 3000 मानो वाक मानो तक मानो पुन मानो आमा हाय बहुत माने फैका सिपेमने आमालो मान खाइसि था वान सकना नांनाय जत तिप्रासारकनो वान सक बायदि हिनि जतनो ना आं कबगै तिनिनो ओ भिडिअ किसिसा खलायमानि अरनो मथाका हामबाय खुलुमबाय क्या।